Күтүкенен эфирге сахасыра информационный берисүрүн тарыта студияга Любовь Гоголева Левин Бучаска. Үйебилүүлүгөр уюр бахардарын толор токтоттулар, калбыт икки бахары түгүрттүлөр. Саппас отту эби халыгы белемнеһине болгомту күрүе. От кампаниятыгар утагымын таксыта уонна куран жыл мейдиллер. Город күнүн көрсө учутал бульвары уляга кирияга эсе Николаев он Александр Савинов Жакускайга тутудулар объекттер көрдүлөр. Сахасиргер уюр бахардарынын ыксаллах быгымай режимы салганар бүгүнкү күнгө бахарнайдар 4100 гектардаг сирге 14 бахарым улардылар. Багаһа 4100 гектардаг 100 бахарым улардылар. Маннай бен хитнердеги республика прокуратуратын беребиркетин түмүгүнөн силестелер комитет жалагай быгы статыятынан авиалес ахрана якут лесресурс тереттелер намнагуна горнайдагы лесничестволор салаячыларга ронна буулустар бейни салайын органдаргар эки холобуна жылын териде. Үйебилүүлүгөр уюр бахардарын толору токтоттулар, калбыт икки бахары төгөрүттүлөр, бүгүн сарсынын уллары үлөтө барар. Быйыл үйебилүүлүгөр 5 ыйыттан опсая 17 уюр бахары боллан. Опсая ийне 4100 гектарга теңер. Кээ жалагай сыгыныттан 5 бахар тагыста, атыттар куяз, куран, күн жыл содулуттан. Бахардарын улларыга 96 олохтох нехилене лесничество, центр лес, авиалес охрана, ксалла быгымайгы министерстветин үлөттөрү кытыннылар. Ибисардыр нелене кытыта аримел токтека манна бир чинете бул ринге бахардар төлөмө токтору оларын тон бие баалыктар бу бу хорого хоро баалыга кыргый баалыга кентик баалыга үшөйдүк күстө акты гүлләннәр бу тон жон өйдөн баалыктарын тон сирдерин оттарын кырыстан эн көктөк кыттыны лайыкап терен то бу глава алартерендер чугай болан эти бахардар хин умулнулар диен жакын бары. Жаңыл уугар элбек көтөр элбүт түбелтетинен экология министерствети бербирке сагалата. Айылга карыстабылын олохтоо инспекцияда онна эс жыла делин үлөттүрө. Эгеннегиле нехелегин эркинигер таксыбыт быгылаан мисетигер турунулар. Онна жон бүгүнчө көтөрөлүгүн болбот, камыгыя байбал күлү сихили жинчияга онна Жакускайга лабораторный үрөтүүгө көтөрөлүгүн ыдыга. Оттохон камытын бүгүн видеосибеһинен барбут сүбөм уняк карыттылар. Манна улуус берестебителлери кыттан сүйүү алыгын белемнеэн туунан билгендердилер. Күн бүгүн республикага 11 аңар тыынчаттан такса гектардаг сирек субуттар тёрдун 9 тыынча тонналаа коту кебиспиттер. Олар эр болжомут сорук сите сиппекке турар улкурду көрүскө уу эбиллен ханаласынам улуустарын онна Жакускай хаайыстабалара оттохонго мээндеттилер. Атында улуустар көүлөн арда катактаата онтон бүлүүгө нюрбага төттөрүтөн кодуга курдагатта. Онан сүбөм уняка саппас оту итенне бие халыгы белемнеэнге мобильне биргедилери терехиннеактиктер ерге итенне уматыгынын каатчылыгы болгомтуну күхүрдер кетилинне. Материальный хачи бар товар деханад. Просто билген топпут айылга бут күмүдел бут турун билене да. Онтон роктор оксон баранлардан биле ардакка бут жатандар качество өттүө кирдик бөттө эм бар булсеп. Онтон билген бии бул кайсылыгы терехине кайсылык бут эрсин ашоң урган бур кийинде кыйбыт. Бу эбиалка, шефанантон, бин сенага пленкалан, отун билимнен күскүлүү дагнада. БМ тандаха хандалетчи кенники кемге бэ продукциятын албетиге хамсаһын тагыста. Олар эри билигин дагыны качествола голуктоо каганан ситери хачымаппыт. Маны хатуу кыргызтыры онна ону хайдах туураты касабы. Екатерина Мосова хоройдур. Амтаннах, миннигес, ингемтелях, биртылнан, өңборга, үрі аспыт, бей үнөтін, ғымыт үтін, этағын, туаққа да бербәппіт. Итінлік әтейсана, кәнігі кемге білді байды. Туғалақ бұдан бейін кені болнажы, болы экологически ұрас кен. Қалуыра кетайскай ұрсуын білген амтана, хуақ онына туға соғын еңін бербәт. Онында бейіне боллағына ұрдық сөтеке. Олықтоқ продукцияны дәлетей білден тұран тегікте әулеттен тақсыр. Білігін республикаға 300-тен тақсы қағайыстыва тәрілді бұқайысқаға түбі көрер. Уыз алданнағы Мүрі Ас кооператив Улуыз үріңілгетін үгіс өтті бұ тәрілттен өңі әргейен продукция болан тарғанар. Сүйегей, йогурт, чечегей, аны манна сыр әбілінне. Күйек сайынға бұлан чапчу, иккер ас сорт 5 тонна 5 сыра. Технологический процесс, когда сырым их надо,
Үрің үлге әт балық оғыруатаға бұғылан қомылан бұлырын сүрбе 5 миллиард солковайдақ бе продукцията оңғылыбыта. Көрдіруі бұйыл балтыра бұрығын үрдіқтеяқ. Олар әрі бе ғынан толыры қатшынар бұд, зин бір көйтар бұд. Беге білген үйт аспыдың сұлдағы оңғырын тахарылы бұдың аңарынар көрдіг асты бұд. Онтон сылдағы әт оңғылыбыттан еме беге үшірі бірген көрдіг асты бұд. Онтон оғыр отыған ас продукцион орын бұд, дабағын сөймесін оңғырын тағарыр бұд соқтен. Үлі иңнер тоқтуыр бір сүрін төрете білдер материалнай база әргерді. Аңардас ары сұяқтырын, соботтырын ұллаққа, ауғын біргеннара әтергі дылы инчағы тербеға бұстыватынан үлелі тұралылар. Сытыға алғаны қаңыласқы бол бұд ағас кепсеттеге еңен тоғын жүйлестілер. Сағылағын барды төрдіктен ұларытарға бәе күйіға татым ден оңырын тағаратшылар, долғиялылар. Қаз берді оборудованияны мұшынығын дақанса жөйді бүлелі қаден, ханға линиялары тәрі қаден, анытыран ұпақовқа, қасовқа, модулдарын тұруы қаден бүгінгі олақ ерді біле. Аны манна бір түген көрен тақсыр. 200 шекелі мөлуеннәк анығы комбинаттар тұтуларын сұрақ чағын қайыстыва бейде толынар. Ол түмігер күн бүгін үйе білуге таттаға сұнтарға да болын. Улахан объекттар бір продукцияны тағары ліктер. Бұл улахан пеші комбинатты инвестицион бюджет тұтулан варандар муниципалитетке берілілі мақазасын веденияға бұл патриотик кәріпетіге берілілі баран үләлілер беті болылар. Бұл тәріктелер бұл қағы 5-6 бірген түрлері проблема кейіп бәкке хиті бюджет әйті оқ муниципалитет бас білетінен таққан қазайсын веден ебары тұру етеді. Маныға республика салалтата сударыстыванлай өйбілі саңалғы солынан күйірден берергеден ағыз жүллеге тоғылан үйді. Хүрінден бері өйдек бұтынады беге етейді құлықан объекттері сөздікі бұл тұйқайысты ол көжікті үйлі арендынан дұ, үйлі қазайсыны веденінің тұғынық бұтынады. Оның мен шөптің ғысударсыны өттіптен көмеген әппеппен бейін инвестицион ұрықтақ бұды. Өпті ол бейе қалықтақ, кәкім тұғызын ғысударсыны собственностьно, жомұт бұл кооперативтер бұд, коллективні қайсылыры, переработчиктер бұд, местеге тұғынықтақ бұд. Оны ол системетін жоңыру көтігер, әме халге әкелдергетін келдерін бұл кооператив тағылай атшылары, месірхоз тағылай атшылары. Бейі оңырын тағарыдын анығылы тағымға. Бұл бір тұтақ сұрғы толырғы үлі салғанар. Екатерина Амосова, Джулус Иннокентьев, Джапускай. Бүгін сақа сәрін правительстата Россия монополияны ұтары федеральный соғыспатын күтті сөбілің түйірісті. Икке үріт националны бірайығылықты ұңғы өлеліге. Бұл кемге бірайық түрден бір тосқолық, Айса Николаев ұртты жоғыс ұйырбан сайдыда экономиканы көтігіге жоналығын тұпсырғы төхі боларын білетеді. Федеральный тәрілті бір сәдәтілін сол бұйатшы Андрей Цариковская ұматыққа онына солғы сығыннақ бапростар ордық сытығылар дейді. Бұл қайысқаға үлі қамнас түмігінен үгіз қолуыны жылыны тәрелерін ейдінерді. Жокускай Ларабесті қайысқанан паруымынан торуырға электронны очыраталық тоқтыра. Маннық жағалы республика премьер-министері Небейхнеген толырачы Владимир Солодов транспортуны инновациялар министерісті бәлергер берді. Паруым торағынығар местені ұрдары, онына онлайн билеттері атылағын автоматизированы неманан барар болуқта. Саңарды атыржа қайын сөйлбі алтыс күнігердері лұққы керекті, әйтеніне солада, фекке қытылға, берәдегі лұқтуыр қарабыл постарын күйірдерге беректері тұпсарарға сұрдақтады. Бүгін республика салаячты Небейхнеген толырачы Айсы Николаев, онына Жокускай бағылығы Небейхнеген толырачы Александр Савинов қорат тұтылла тұрар объекттерін керен көрділер. Маңнай сыры ұчутал бульвардтан сағаланна, манна аспыт үйелерге жон олыра сылжывыт себекеті көстен қағы үлелері бар бұттыра. Білеген оны түміктен бульвары қорат күнігердері ғықтыра. Салғы ес кевергер, оту үйіндерер саңаниманы көрділер, әтеніне қораққа табығаста ғайге программанан оғы өнюр плащаткалырғыр сырыттылар. Объездной шассеттан Курнатовскай улысаты гардери үрімінінер сол, сатуркемінен бүтіқтеяғаны хетендерділер, оны насыл бүтіқтері өркем ұстата тұтылар отут бәйіс нөмірдегі скола үліға керияға.
Бүгүн Хотугулу Линге Федеральный университет кийин тутар хамгыйатыгар басхуйрака докумону хомуу үтүмүктенне. Сүрүнүн университетка медицинская унна педагогическая институттар гайылбах саяпка кирбит, хамгыйа хитнерернен үрака тутар сыртта баалын үгүс абитуриендер аспыттар, онтон улхан баалактар тута кирелерин мектелилер. Бүгүнкү тургунан 15-нче курдук абитуриенттен заявлениелер болот. Биги барыта Висангарты генчикурдук бюджетное место ылыктах бут студенттери. Онтан булырыңыттан холовур абутуриент качество та мен үрдүк дегенге алыбын. Онна ата бир калем госдаштын экзамен бут орта баалы университеттен булырыңыттан үрдүрчинчилер. Өктемне лицей үйренечилере үздым адаллаханган урут трекердларнағы өй оңюларгар мұңы турка илағынан тақсы бұттырам. Санатан әттіға математика, физика, химия, информатика, робототехника, онны үздым адаллахан көріңнергер Россияттан онна таздой долартан сәтті үзбейон үйренечі қоталас бұта. Үзді көріңгін бағылағанға бейт аланын сүрбекке хаманды көрдерді, әтетімігер ойылур жүйінер қайысқаға 94 сылай 5 балы сетихен мұңы турка илақтарынан өктемне лицей үйренечилері Милена Пасельская, онна Степан Павлов. Боголор была на икен нага улехит нага сылларын ситер өйдөх оголор икен бебелерин ситерсен берер курдуктар аха холобора Милена биле кыз бүгүтүнөн ары намын спокойнай бартын орунонугар баннык сагылан берер болу дегенибин Антон Степан боллагына ары ол курду кини бартын оңрон программалан тиһек мандык тоо продукттар сангелектегенин мандык уже оңорон көрөр болукта. Ол ген бу кинер командалары бебелерин ситерсен берер болганнар шөйдик кытынылар. Сахасерин таланына качата Баку Коракка народтар керларынагы музыкальный фестивалга опыт атастаган келлелер Азербайджан кийнигер болбут улахан терэнге республика культуратын араз осколлардан сүрбөгө онна алта уячы көрдөрдү. Проект чарчитинен эдер музыканттар мастер-класстар кызырттылар, уячылар опыт атастастылар этенне кыттачылар ганан бэя бай төрөт культуратын көрдөрдүлөр. Участагы сонумут этеннек сетигилях күнү багарабын, аны эскертүүдө көрсөк эле.